Oke guys, kita mau unboxing nih guys. Nomor resi 100 030 532 062 47 atas Shopee Indonesia guys. Oke. Unboxing nih guys. Transaksinya yaitu baju ya. Baju putih, baju koko lengkap dengan peci dan celana. Oke guys, nomor ukuran 8 guys, nomor ukuran 8 guys. Peci oke. Itu ikat pinggangnya. Coba dipakai sesuai nggak? Oh, kebesaran nggak apa-apa guys. Oke guys, itu aja unboxingnya guys. Berarti sesuai nih guys. Sip, sesuai ya. Terima kasih ya. Terima kasih kepada pengirim Kay Collection ya guys. Ada nomor teleponnya guys, jadi kalau mau nambah barang lagi guys bisa telepon langsung ke Kay Collection guys ya. Terima kasih ya.